Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Uyan mga nangingenot na bareta sa aldaw na ini. Ako po si Antoinette Eduardo. Naga City Mayor Nelson Legacion inumaw ang mga konsehal na naging pamayo kan mga komitiba sa mga aktibidad na nainot matapos kan nakalihis na semana. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Sa flag raising ceremony, kasubagong aga kan mga lokal na opisyal asin empleyado kan lokal na gobyerno kan Naga, pinag-omaw ni Naga City Mayor Nelson Legacion ang mga chairman kan mga matrayumpong natapos na event ngunya na Peña Francia Fiesta. Kabali digdi ang Miss Bicolandia, pinaka-primerong CTP MAPE DRRM parade kan Sabado asin 13th Military Drill Exhibition kasuod mang Domingo. Kasuod man ginibo ang 13th Bicol Regional Military Parade Drill Exhibition Competition. Kabali po naman si Majorettes Band. Ang nanginutan man, asin sa tuya kong maot pasalamatan, palakpakan ta po si Councilor General Omar Buenafe. And of course, ining tagbuan Music and Arts Festival. It started last Friday, immediately after the Mass. And nasundan po kan Sabado, Sangkod, Kasubanggi. Ang Tagbuan Festival na pinagigibungon niyan sa City Hall ang plano man gibuhon ni Mayor Legacion sa sunod na Peña Francia Fiesta. I think we should do this on a yearly basis. Pasalamatan na po si Mr. Allen Riondanga. Allen, asin sa iya po mga pag-iriba. Sa monitoring kan Naga City Police Office, puon kan aldaw na Biyernes hasta kan aldaw nin Domingo, mayo man na irehistrong insidente sa sentro kan Naga. Mag-umpisa ng translasyon ng Fridays at Saturday, Sunday, mga activities ay nagiging generally peaceful naman ang ating mga activities during the parade, saka nung Sabado at Sunday na mga competitions to ng mga schools ay naging maayos naman. Para sa One Media TV48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, pinagkonsiderar ni City Councilor Omar Buenafe, chairman kan nagtapos na DBC and Band Exhibition, ang pinaghalian kan mga nagpartisipar sa aktibidad kasuod mang aldaw na Domingo, kun kaya daina inabot nin banggi. Susug kay City Councilor Buenafe, may mga taga-probinsya nin Albay, Camarines Norte, asin iba pang pagtaraid na munisipyo kan syudad ni Naga. Number ka mga nag-participate, tamang-tama para sa pagkandak ang event na whole day na day naabuto ng diklom. And of course, piko-consider tamang kaya si mga hararayo pa si Pigalian. May mga participants kita na Raling Albay, Camarines Norte, aside from those coming from the distant municipalities kang Camarines Sur. Sa iba pang bareta, pinagsugo man ni Naga City Mayor Nelson Legacion ang in charge sa mga bihikulo kan lokal na gobyerno kan Naga na magpa-full tank nanin gasolina ngunya na aldaw bilang pag-antisipar kan mangyayaring paglangkaw sa aga kan presyo kan produktong petrolyo. May ipinaabot sa kuya na pangirumdum para sa gabos na nagkakarga ng gasolina. By tomorrow, may fuel increase. So, ngunyan pa lang, magpaluon na po si gabos na tangke kan, bihikulo kan, lokal na gobyerno kan Naga. Asin yan ang mga bareta sa oras na ini. Padagosan ng mag-antabay sa One Media TV48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako po si Antoinette Eduardo. Diyos mabalos kan sa indong pag-antabay. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office.
Newsbreak. Viva la Virgen, viva el Divino Rostro. Sa tahaw kan mga pag-angat sa buhay, sa ibong kan mga kagabatan asin kasakitan, kitang sa iyang mga aki, may ina na nakaantabay, nagigiya asin nagtatabang. O mahal na ina, Virgen de Peñafrancia, kami dagos mong giyahan, pasiring sa mas hararong na pagtubod asin pagsarig sa kagurangnan. Ini po si Nonoy Villaferte Magtuto, nagpapaabot sa Indogabos nin maumbang kapiestahan ni Señora de Peñafrancia, ang satuyang patrona, ina tagabos ng mga Bicolano. Viva la Virgen, viva el Divino Rostro, viva ang satuyang ina. Happy Fiesta po sa Tuya Gabos. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited care so the fam's all. Enjoy all these for just 1,399 pesos. Have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all. In life, it's all about performing at 100%, being 100% ready, and having 100% confidence or nothing at all. That's why when it comes to fuel, it's the new and improved Shell V-Power for me. Shell V-Power cleans, protects, and restores engine performance drive after drive. 100% or nothing. I don't settle for anything less.